24 уада рцаԥхақәа рнапаҿы ирыҭан ҳџьынџьуаа зыԥсадгьыл ахь ахынҳәразы агәҭакы змоу, адунеи иҟьаны иалаԥсоу ҳмилаҭ рхаҭарнакцәа. Сажәа салагаанӡа, Бадра Зураб-иԥа, ҳара ҳахәаԥшуеит, азҿлымҳарагьы ааҳарԥшуеит, шәара шәганахьала иаашәырԥшуа, избан акәзар, сынтәа зныкым-ҩынтәым ҳара алагер иҳамаз ахәыҷқәа аҳәынҭқаррақәа рахьынтәи, Ҭырқәтәылоума, Нхыҵ Кавказоума, шәара хаҭалагьы ишәыдышәкылеит, ҩынтәгьы ишәыдышәкылеит, ҳхәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылеит, аҭаацәеи даргьы ргәалаҟарагьы шьҭнахит, уи изыҳәангьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Ара иахьа имҩаԥааго аныҳәақәа мшуп, убригьы хаҭалагьы дара рыхьӡала, ҳколлектив ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит аиааира амш, Анцәа аҭынчра ҟаиҵо, аизҳара ҟало, Анцәа ҳбызшәеи ҳқьабзи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш бзиахо, хымԥада уи ишыҟалогьы, уи алагьы иаҳдыруеит, ҳара шьаҿа-шьаҿалагьы ҳазҿу, иахьа амҩа ҳазҿу, ҳџьынџьуаа рырхынҳәра, ҳџьынџьуаа рҭагылазаашьа аԥҵара, рынхара, рынҵыра, русуроума, хылаԥшра рыҭара азыҳәаны абра, абри ахыбраҿ ҳауп, абри ахыбраҿы иахьа иҳалшо ала аус ҳуеит, ишҳалшо алагьы имҩаԥаагоит. Ҳаџьынџьуаа ирызкыз аҩны гылоуп Маҷара ақыҭа Далаа рымҩаду аҿы. Араҟа иргылоуп аҩнқәа фба, урҭ зегьы ҳаџьынџьуаа рынхаратә аҭыԥ арманшәало, аԥсҭазааратә ҭахрақәа ирықәыршәаны иҟаҵоуп. 24 уада ацаԥхақәа рыҭаратәы ацеремониа мҩаԥган аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы. Жәак-ҩажәак иааркьаҿны ишәасҳәар сҭахуп, ҳара иахьа ацаԥха ихыркәшоуп афбатәи аҩны, хыԥхьаӡаралоуп са сызҿу афбатәи, 24 уада змоу, нас еиҭахгьы сынтәа, ари сынтәа аҩбатәи ҩноуп ираҳҭо, март мзы азыҳәаны ҳара иргыланы, ишьақәыргыланы, ишаны ираҳҭахьеит 24 ҭаацәара. Хәыҷык салалозаргьы, 24 ашықәса нҵәамҭа азыҳәан, 2024 шықәса рзыҳәаны, декабр мза азыҳәан усҟангьы 24 ҭаацәара ироуеит ауада, иахьа абри аетап, ҳанас ахԥатәи аетап, иара еидкыланы фыҩнык ргылоуп, иахьа нас разҟыс иҳамоуп, абри иара аныҳәагьы, иара исимволныгьы аныҳәагьы зегьы еидкыланы рнапаҿы рыҭара. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәны анхара аԥшьызго рхы зҵаркыша анхарҭақәа рзеиҿкааратә процесс ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи акрааҵуеит, ҳәарада, алҵшәагьы амоуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳџьынџьуаа ирыдиныҳәалеит арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭо аиааира ду амш. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, акыр иаԥсоу ҳажәлар рхаҭарнакцәа, иахьа аҩныҟа игьежьыз, ҳусеицура ҳалагаанӡа ишәыдысныҳәалар сҭахуп абарҭ амшқәа рзгьы иазгәаҳҭо аиааира ду амш. Ҳажәлар акыр биԥарала иазықәԥон ари амш. Шәышықәсқәа ирҭагӡаны убас аамҭа ҟалеит, аиааира ҳзаазгаз ҳветеранцәа, ҳашьцәа, ҳабацәа, иахьа уажәраанӡа аԥсҭазаара зызнымҵыз, зхы ақәзҵаз Аԥсынра ирылшеит ҭоурыхла ҳажәлар зышьҭаз аиааира ду ҳзаагара. Ари иаҳәо даара ирацәоуп. Ари иаҳәоит уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш, алахьынҵа бзиа шамоу. Дара иаҳзааргаз аиааира пату ақәҵаны, еихаҳаны, игылараны иҟоу абиԥарақәа ирзаанҳажьроуп. Ҳара ҭоурыхла ҳажәлар ирхыргахьоу аџьабаа дуқәа рацәаӡоуп. Шәара иахьа Аԥсныҟа шәыгьежьра ҳара ҳзы даара гәадуроуп. Ҳажәлар рхаҭарнакцәа ахьыҟазаалакгьы ршьа, рда, ргәеисыбжь ҳаҳауеит. Ижәдыруеит, 33 шықәса раԥхьа аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз аԥҟара инамаданы еиҿкаан аҳәынҭқарра ашҟа аргьежьра ҳара ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ари даара ииашоу шьаҿоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит, избан акәзар, аԥеиԥш ҳгәаларшәаны ҳазымнеир, ԥхьаҟа ацарагьы даара иаҳзыҭәеихоит. Иахьа имҩаԥысуа апроцессқәа, хымԥада, иаҳа амҽхак нарҭбааны аҳәынҭқарра аганахьала имҩаԥысуазар акәын, аха ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷгьы, ҳҳәынҭқарра қәыԥшгьы иамоу алшарақәа ус иӷәӷәамзаргьы, аха ҳара инаҳкӡоит ашьаҿақәа. Иашоуп ҳәа иазызгәасҭоит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥҵара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳаџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәратә процесс аҿы наҟ-ааҟ аигәныҩра ҳаманы, ҳаицхырааны иҟаҳҵаша шьаҿоуп ҳәа дшахәаԥшуа атәы дазааҭгылеит ицәажәараҿы. Ижәдыруеит, иахьа иара Аԥсны ииз, иааӡаз, иқәынхо, ахшара рацәа змоу аветеранцәа, аинвалидцәа рҭагылазаашьа ахьтә русқәа зны-зынла аҳәынҭқарра ахахьымӡаҟоуп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа анагӡара. Аха убри зегьы иара ҳажәлар рхаҭарнакцәа, ара иизгьы ибзианы еилыркаауеит ари аус хадара шзалоу. Ҳазегьы, ҳара ҳҳәынҭқарра Аԥсынроуп акоуп иҳамоу. Ҳнеидгыланы, ҳнеицхырааны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, ҳҳәынҭқарра азҵаарақәа аӡбара ҳазнеир, аԥеиԥшгьы даара илашахоит. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит Аиааира ду амш, агәра ганы сыҟоуп, шәара шәхылҵ, егьырҭ игылараны иҟоу абиԥарақәа абасҵәҟьа пату ақәҵаны, ҳҳәынҭқарра хәыҷы ҳгәылакны аԥеиԥш зҳарбзиара. Вадим Николаи-иԥа, ара иазгәашәҭеит ҳаишьцәа рхаҭарнакцәа ирылоуп аветеранцәа, аветеранцәа рҭаацәа, уи ҳара ҳзы акыр аҵанакуеит, избан акәзар, Аԥсны ииз иааӡаз рымацара ракәымкәа, аибашьра ду аныҟала, аҩныҟа игьежьыз ҳара ҳашьцәа рацәаҩуп. Ирацәаҩуп иаҳзааз хатәгәаԥхарала аибашьра. Рхаҭарнакцәагьы иахьа алшара роуит ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарра аҟынтәи азгәаҭара. Ҳара ҳажәлар акоуп, ҳгәаанагара акоуп, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа агароуп, убри иахәҭоу ахаҵгылашьа ҳазегьы ҳақәшәааит. Даҽазныкгьы иҭабуп аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, ишәыдысныҳәалоит. 24 уада ацаԥхақәа ирыҭаз урҭ рхыԥхьаӡара аҟынтә фҩык аибашьцәа аветеранцәа ирыҭан. Ҳгәыӷуеит аԥхьаҟа ари апроцесс еиҳа-еиҳа еизҳалап ҳәа. Фаина Матуаԥҳа, Абаза аканал азы.